Alor, legliz, zordi, apartir zordi, nou pe koumans enn seri lansegnman sur la vie de Job. Nou pou gete enn tigit kouma nou kapav, kouma Bondie relev nou apre ki nou finn viv enn esek dan nou lavi. Job, le chapitre 1er, le verset 1er à 22. Nou pou fer la lecture de la parole de Dieu. C'est une longue lecture, me mo krwar ki sela li benefik pou nou. Amen. Il y avait dans le pays d'Uts un homme qui s'appelait Job. Et cet homme était intègre et droit. Il craignait Dieu et se détournait du mal. Le verset 2, la Bible dit, il lui naquit sept fils et trois filles. Il possédait 7000 brebis. Get bien, get bien, silvouple. Job pa ti enn milioner. Li ti enn bilioner. Ah, ki sela vinn to partaz se matin. Nou enn bon amen isi. Si dan nou Labib ena sa, be pou ki rezon nou pa kapav vinn parey? Dakor ou pa dakor? Il lui naquit sept fils et trois filles. Il possédait 7000 brebis, 3000 chameaux. Après, 500 paires de bœufs. Mon Dieu. Me so terin ti bizin enn arpan, non? De arpan, 10 arpan. 500 ânesses et un très grand nombre de serviteurs. Wow. Et cet homme était le plus considérable de tous les fils de l'Orient. Ses fils allaient les uns chez les autres et donnaient tour à tour un festin. Et ils invitaient leurs trois sœurs à manger et à boire avec eux. Le verset 5. Et quand les jours de festin étaient passés, Job appelait et sanctifiait ses fils. Enn zour mo pou koz lor la. Kifer nou bizin priye pou nou bann zanfan. Puis il se levait de bon matin et offrait pour chacun d'eux un holocauste, car Job disait, peut-être mes fils ont-ils péché. Wow. Et ont-ils offensé Dieu dans leur cœur. C'est ainsi que Job avait coutume d'agir. Le verset 6. Or les fils de Dieu vinrent un jour se présenter devant l'Éternel. Et Satan vint aussi au milieu d'eux. Sa ena sa, paster, les fils de Dieu? Bon, nou pa pran sa zordi. Enn mesaz tre profon sa, ok? Ena bann fils de Dieu, paster? Bien sûr. Alor, si Labib dir sa, sa ve dir parski ena. Amen. L'Éternel dit à Satan, d'où viens-tu? Et Satan répondit à l'Éternel, de parcourir la terre et de m'y promener. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Eh, Bondie pe flat so zanfan, vous êtes. Ah, Bondie flat twa, li, krwar mwa sa. Twa ki pa flat twa. Swa to epou pa flat twa, to madam pa flat twa, Bondie flat so zanfan. Li dir Satan, to'nn trouv mo tifi, to'nn trouv mo garson la. Hein? Il n'y a personne comme lui sur la terre. Pa flatri sa? Flatri. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Et Satan répondit à l'Éternel, est-ce que d'une manière désintéressée que Job craint Dieu? Le verset 10 ki li dir, ne l'as-tu pas protégé, maison et tout ce qui est à lui? Tu as béni l'œuvre de ses mains. Sela vinn to partaz ce matin. Et ses troupeaux couvrent le pays. Wow. Mais étends ta main, touche à tout ce qui lui appartient. Et je suis sûr qu'il te maudit en face. Le verset 12 ki li dir, l'Éternel dit à Satan, voici, tout ce qui lui appartient, je te le livre. Seulement, ne porte pas la main sur lui. Et Satan se retira devant la face de l'Éternel. Un jour que les fils et les filles de Job mangeaient et buvaient du vin dans la maison de leur frère aîné, il arriva auprès de Job un messager qui dit, les bœufs labouraient et les ânesses passaient à côté d'eux. Next. Des Sabéens se sont jetés dessus, les ont enlevés et ont passé les serviteurs au fil de l'épée. Ankor, lorsque un autre vint et dit, le feu de Dieu est tombé du ciel, a embrasé les brebis et les serviteurs, et les a consumées, et je me suis échappé moi seul. Katastrof koumans pase la. Pour t'en apporter la nouvelle. Le verset 17, nou lir li ansam, silvouple, enn, de, trwa. Il parlait encore lorsque un autre vint et dit, des Chaldéens formés en trois bandes se sont jetés sur les chameaux, les ont enlevés et les ont passés, les serviteurs, au fil de l'épée. Catastrophique. Et je me suis échappé, moi seul, pour t'en apporter la nouvelle. Il parlait encore lorsqu'un autre vint et dit, tes fils et tes filles mangeaient et buvaient du vin dans la maison de leur frère aîné. Le verset 19, et voici un grand vent est venu de l'autre côté du désert et a frappé contre les quatre coins de la maison. Wow. Et elle s'est écroulée sur les jeunes gens. La tou so bann zanfan koumans mor. Et ils sont morts. Et je me suis échappé, moi seul, pour t'en apporter la nouvelle. Ah, Seigneur. Le verset 20, la Bible dit, alors Job se leva, déchira son manteau et se rasa la tête. Puis, se jetant par terre, il se prosterna et dit, je suis sorti nu du sein de ma mère, et nu je retournerai dans le sein de la terre. L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté, repris. Que le nom de l'Éternel soit béni. My God. Eski nou kapav dir sa verse la kan ena sirkonstans? Pa fasil sa. C'est bon de faire la lecture de la parole de Dieu dans l'église, hein? L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté, et que le nom de l'Éternel soit béni. Seigneur, donn nou enn kapasite koumsa, Papa. Seigneur, ki kan nou dan detres, ki kan nou dan sirkonstans difisil, malgre bann problem de lavi, Per, nou remersi twa. Lev to lavwa, legliz, kot to ete, priye, Seigneur, donn mwa enn leker, donn mwa enn leker ki Job ti ena. Malgre bann sirkonstans, Seigneur, malgre bann problem, kaba shakata bada. Seigneur, malgre tou, Seigneur, donn nou, donn nou, donn nou sa kapasite la, Papa. Donn nou, Seigneur, fer nou vinn for. Parey kouma Job, Seigneur, malgre linn perdi tou, linn perdi tou seki li ena, Yahweh, kaba shalaba. Seigneur, donn nou sa kapasite la. Ed nou pou konpran sa mesaz la, silteple, Per. Ed nou, Seigneur, pou diserne ki to anvi dir nou se matin. Ed nou, Papa, pou konpran sa mesaz la. Dans le nom de Jésus. E nou tou ki krwar, nou dir Amen. Le psaume 118, la parole de Dieu déclare ceci, li dir, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Legliz, mo deklar lor twa se matin, to napa pou mor, to pou viv e to pou anons seki Bondie inn fer pou twa. Mo ti panse zot pou donn mwa enn pli bon amen ki sa. Se enn profesi pou twa. To napa pou mor, to pou viv e to pou rakont seki Bondie inn fer pou twa. Paster, mo lavi katastrof an se moman. Ekout mwa bien. To lavi problem an se moman, biento. Ah, les mo dir li koumsa. Apartir lafin de sa reynion la, to lavi pou konn enn lot tournan. Ay, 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 donn mwa enn amen isi. Mo krwar ki apartir sa reynion la, to lavi pou konn enn transformasion dans le nom de Jésus-Christ. To napa pou mor. Dir mo napa pou mor. Dir mo napa pou mor. Mo zanfan pa pou mor. Mo fwaye pa pou mor. Mo lavi pa pou mor. Mo pou viv e mo pou rakont seki Bondie inn fer pou mwa. Au nom de Jésus. Ena enn lot verse ankor ki Bondie inn met sa for gramatin dan mo leker pou partaz. Romains, le chapitre 8, le verset 28. Li dir, nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Dir mwa, apele dans le dessein de Dieu. Malgre problem, malgre sirkonstans, malgre difikilte, tou sa problem la pe vinn an mo faver. Li kontribie pou mo avanse dan lavi. Li kontribie pou mo prop dibien. Segner, mo dir twa mersi pou bann sirkonstans difisil, pou bann problem dan lakel ki mo'nn pase, bann blesir mo'nn gagne, bann reze mo'nn gagne. Segner, mo dir twa mersi. Amen. Li pa fasil pou dir sa, legliz. Souvan defwa, ena enn kiksoz ki mo toultan explik sa legliz, mo toultan explik sa lepep de Die. Paster, eski mo bizin aprann aksepte bann defet ki mo'nn gagne? Kouma mo konport mwa kan mo viv dan defet? Se lamem fason ki Zob inn konport li. Se aprann dir Bondie mersi malgre bann sirkonstans. Ou kone, ena enn zenerasion, mo kapav koz avek zot sinserman se matin? Eski mo kapav? Ena enn zenerasion, ena enn kalite de personn ki trouv Bondie zis enn Bondie ki fer tou kiksoz merveye, bon toulezour. Me paster, Die pa fer kiksoz merveye? Die fer kiksoz merveye, mo frer, mo ser. Me les mo dir ou enn zafer. Si bann om, bann fam de Labib inn pas bann sirkonstans difisil, krwar mwa, ou pou pas bann sirkonstans difisil. Ah wi, mo kone, zot pa pou kontan seki mo pe dir la, me li laverite. Kifer, paster? Kifer nou pou pas sa? Sa bizin form to karakter, form to mantalite. Defwa bann problem vini, inn vinn dan mo lavi, kone kifer? Pou Bondie gete si pa mo kontign servi li. Ena bann sirkonstans vinn dan to lavi, Bondie anvi gete si pa to fidel. Bondie dir Abraham sa, Abraham, to kone, mo fer twa vinn enn papa de enn miltitid de nasion. Pa zordi, landime ki Sara inn gagn sa zanfan la. Finn ena enn laps de tan pou teste so lafwa. Ena kikenn pe konpran mwa se matin? Legliz, ena kiksoz ki nou bizin aprann. Se aprann viv dan lesek, rekonesan a Die. Kan to pe pas dan enn sirkonstans, kan to pe pas dan enn problem, ena enn kiksoz ki pou diferansie twa ek bann payin, ek bann inkonverti, to kone se kwa? Se to lafwa dan lefe. Se to perseverans dan lefe. Zordi, boukou kretien, akoz sa ki nou pe galoup partou. Kifer nou pe galoup partou, nou pe rod bann om ki ena bann gif, bann don. Kone kifer? Nou pa le devlope. Lavi se enn tes. Lavi se enn tes. Lavi lor later, Myles Munroe, le paster Myles Munroe dir enn zafer. Li dir lavi lor later se enn tes. Eski to pou pas sa tes la pou to mont lao? Si nou konn Zezi Kris, zis pou ki Zezi Kris fer tou pou nou e ki nou pa devlope dan nou lafwa, nou'nn rat nou lavi lor later, legliz. Dir, mo bizin devlope. Mo bizin vinn matir. Mo bizin grandi dan mo lavi spiritiel. Malgre bann esek, malgre bann blesir, malgre labandon, nou bizin grandi. Imazinn ou, Zob ti ena tou. De bien, li ti ena. Fami, li ti ena. Tou, li ti ena. Zob ti ena tou. Dir to vwazin, Zob ti ena tou. Tou li ti ena. Me ekout mwa, li'nn pas par enn eprev ki finn amenn enn tournan dan so lavi. Legliz, se matin, ki nivo to lafwa ete? Si nou pran enn termomet spiritiel, ki nivo to lafwa ete? Eski to pe bese dan lafwa? Paster, mo kone Bondie fer mirak, me to nepli ena lafwa. Kouma dan Zedi nou donn enn seri lansegnman lor linkredilite. Dan problem, eski linkredilite pe dominn twa, swa to lafwa ki pe dominn sa problem la? Ena de kiksoz, de kiksoz. Si to anvi reisi dan lavi, krwar mwa, lavi, kouma to ne. Mo toultan rakont sa, non? Kan ti baba ne, ki li fer? Li plore. Ou kone kifer li plore? Li kone li pe rant dan enn konba la. E se sa ki bann serviter de Die bizin amenn lepep konpran. Kan to amenn lepep de Die konpran ki pou ena bann sirkonstans difisil dan lavi, me to form zot pou bann sirkonstans difisil, bann kretien la pou res solid. Legliz, ou panse akoz mo paster, mo pa pas problem difisil? Mo pase problem difisil. Me kone ki tenir mwa? Laparol de Die. Gramatin, mo pe medit Zob, mo dir, Segner, kan mo get mo lavi koumsa, mo'nn ofer twa mo lavi zenn, Segner. Hein? Komie esek mo'nn gagne, me malgre sa, mo Bondie inn relev mwa. Twa osi, Bondie pou relev twa. Legliz, Bondie pou relev twa. Ah, donn mwa enn bon amen isi. Mo dir legliz, Bondie pou relev twa. Hein? Ekout mwa, sa sirkonstans la momanter. Sa sirkonstans, sa problem dan lakel to ete la, li zis kelke tan. Apre sa, laglwar Bondie. Ah, apre sa, to pou dir ki Bondie inn fer. Apre sa, to pou temwagn laprezans de Die. To pou dir ki Bondie pe fer e inn fer dan to lavi. Ena enn moman, lepep Izrael ti soufer avek Lezip. Ena enn moman, Bartime ti ena enn problem. Ena enn moman, lafam pert de san ti ena enn problem. Ena enn moman de problem. Ekout mwa, ena enn moman de relevman. E se matin, mo vini pou anons twa ki, apartir zordi, inn ariv ler, inn ariv to sezon pou ki Bondie relev twa. Inn ariv sa sezon la, legliz. Inn ariv sa moman la pou ki to sorti dan sa problem la. Zob si parey ti koumsa. Wi, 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 wi. Zob si ti parey, perdi tou. So fam vini dir li, "Modi Bondie, mor." So bann kamarad vini dir li, "Bondie inn abandonn twa." Ou kone, mo toultan dir sa, kan ou ena, ou ena kamarad, kan ou pena, ou pena kamarad. Kan ou ena, ou ena fami, kan ou pena, ou pena fami. E se Zob so listwar sa. Kan li ti ena, zot tou, hein, fer fet. Fini fer fet isi, fer fet laba, fini fer fet laba, fer fet isi. Me kan li pena, tou dimoun kit li ale. Li pa fasil pou to viv koumsa. Me ekout mwa bien, Bondie inn relev latet de Zob. Boukou dimoun dir mwa, "Paster, ou kone, lediab ki ena anvi detrir Zob." Bondie inn teste Zob. Ah, ekout mwa, ena sirkonstans ki vinn dan to lavi, Bondie teste twa. Wi, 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 Bondie gete si to kapav tenir sa kritik, sa akizasion ki bann la pe dir lor twa la. Eski to kapav tenir? Eski to pou kapav kontign fer Bondie konfians? Kifer, paster, nou pou get sa enn ti mama la? Nou, koumansman nou tann dir, ena ke komie? 5000, 3000, 7000, vremem manti. Hein, 10 000. Ki'nn pase apre, paster? Hey! Dir to vwazin, souvan defwa to elevasion, li koumans par enn problem, e li terminn par enn temwagnaz. Kaba, shakaba. Ah, ena kikenn pe konpran sa isi la? Legliz, to elevasion, to promosion koumans par enn problem e terminn par enn temwagnaz. Mo vini se matin pou anons lor lavi d'enn kikenn. Apartir zordi, to koumans viv to temwagnaz. Ah, donn mwa enn amen isi. To koumans viv seki Bondie inn apel twa pou viv. To koumans viv temwagnaz vivan de Die. To koumans viv enn reisit de Die. Kabayaga. To koumans viv enn perse finansie. Yes. Mo toultan dir sa, san tes, napena testimony. San tes, napena temwagnaz. Boukou bann tes ki Bondie inn fer mwa pase, se pou ki zordi mo ena enn temwagnaz. Boukou dimoun dir, "Ah, paster, ou servi Bondie, paster, paster, ou ena prinsip, paster dan minister, paster, ou disipline." Ekout mwa, avan ki mo vinn paster, mo ti servi enn paster. San tes, napena temwagnaz. Kretien, silvouple, zot ki lor rezo pe get mwa, arete plengne. Bondie pa kontan mirmire. Dir mwa konpran, paster. Kan to mirmire lor to problem, to pe montre Bondie ki li pena valer, ki li pena grander, ki li pena kapasite pou sanz to problem. Arete mirmire. Dir, "Segner, mo rann twa gras pou sa problem la, parski apre sa tes la, ena enn temwagnaz pe vini." Ay, ay, ay. Apre sa tes la, apre sa problem la, mo frer, ekout mwa, Labib dir, Bondie restor lavi de Zob. Ena de kalite personn pe viv lor later, enn dimoun ki res plengne ek so problem, koumadir limem ki anvi res, sanz sa problem. Ekout mwa, si ou ti kapav sanz problem, zordi, ou ti pou fini vinn enn anz. Enn anz ki pena problem. Dir mwa ki problem enn anz ena? Enn anz ki problem ena? Li pena problem. Non, ena bann sirkonstans vini ki tir twa dan labou, met twa asiz parmi bann gran. Ekout mwa, bann la, ekout sa, ekout sa. Bann la avoy Zozef dan prizon, dan prizon li vinn sef. Enn akizasion. sitiasion fer Zozef asiz lor tronn. Ah, paster, get mo lavi, ekout mwa, sa problem la inn vini pou glorifie twa, Labib dir. Sa problem la inn vini pou elev twa. Sa problem la inn vini pou amenn twa lao. Sa problem la inn vini pou amenn twa dan to destine. Ah, paster, mo anvi rant dan mo destine. Souvan defwa, to destine koumans avek enn sirkonstans. To destine koumans avek enn problem. Ah, paster, ki ve, ah wi, Goliath ti enn problem pou Saül, me David inn trouv problem, ah, kouma enn oportinite. E li dir Goliath, "Ki to ete, twa, pou ki to menas lepep Izrael? Zordi, mo pou koup to latet e mo pou donn to latet a bann zwazo." Legliz, ekout mwa, inn ariv letan, inn ariv sezon pou to get to Goliath anfas, dir li, "Zordi, mo pou koup to latet. Zordi, mo pou donn to latet a bann zwazo." Kabayagadadaba. Zordi, zordi, zordi. Relevman pa vinn san problem. Reisit pa vinn san problem. Mem nou bann zanfan, nou'nn aprann zot sa boner. Bizin revize, bizin konpoze pou ki zot kapav pase. E defwa, bann kretien, kan grandi, zot pa le ena sirkonstans, sirkonstans pou glorifie twa plito. Zot anvi abandone. Mo'nn travay lor media 8 bann ane. Apre sa, Bondie dir mwa, "David, rod enn anplasman." Letan mo fini fer mo ordinasion, mo per spiritiel fini ordonn mwa, mo perdi premie anplasman. Mo rapel sa, profet Jean-Claude mem dir mwa, "David, ki pou fer la?" Mo dir, "Bro, mo Bondie pa pou les mwa koumsa." Enn le 31 desam, mwa avek mo madam nou pe zene. Imazine nou, le 31 desam, nou pe zene. De semenn zenn, mo madam dormi dan lasam, mwa mo dormi dan salon. De semenn, toulezour, nou pe bate dan lapriyer, "Segner, to pou relev nou." Mo tann lavwa Bondie dir mwa, "David, se letan pou to al batir El Bethel." Mo dir, "Segner, kot sa pou al konstrir, pena terin?" Li dir mwa, "Pa lot plas, isi mem, David." Imazine ou. An mem tan ki Bondie dir mwa konstrir legliz, Bondie dir mwa, "David, mo le to rant a plin tan." Mo dir, "Segner, kouma pou fer sa? Mwa ki ti pe amenn 90 000 roupi, 100 000 roupi, mo donn sa, kas sa dan lame mo madam, koumsa lepok ki mo dan mo biznes." Mwa, "David, mo bizin twa plin tan, David." Ki ou fer dan ler la? Ou krwar ki Bondie ou, swa ou abandone? Letan mo vinn dir mo madam, mo dir, "Ana, to kone Bondie inn koz ek mwa, li dir mwa, David, to bizin rerant a plin tan." Vous autres, mo kone ki sa ve dir a plin tan, mo'nn travay dan enn kominote a plin tan 6 an, mwa. E san okenn lapey, silvouple. To dife, se to mesaz. Ah, to dife, se to mesaz. Si to pa pas dan seki to pe pase, kouma demin to pou al dir bann lezot om, bann lezot fam ki Bondie inn fer pou twa? Zordi nou anvi Bondie fer mirak instantane. Ekout mwa bien, legliz. Non, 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 mo le fer ou vinn for zordi, hein. Ekout mwa, mo pa pou vann rev ek ou isi, mwa. Ah, koze ek mwa isi. Ou kone ki slogan legliz? Bâtir des hommes et des femmes selon le cœur de Dieu. Isi nou build people, nou konstrir to lavi avek laparol de Die. Zame to revinn feb isi, zame to revinn feb. Sa mem ka dir mwa li feb isi la. Pena sa. Deborah, komie letan to pe vinn isi? To'nn retrouv twa feb kouma to ti ete avan 1 an? Zame, zame, zame. Nou manda, se build people. Batir to lavi. E la, vous autres, mo tann sa lavwa la. Mwa, mama Joanna, pe dir, "Segner, kouma nou pou travay aster?" Ou kone, gramatin nou bat beton, tanto mo fer lekol minister ek mo bann fis. Gramatin bat beton, midi pe priye. Gramatin zourne bat beton, koul kolonn. Hein? Tanto pres. Mo rapel enn fwa mo fer lekol minister, avan mo fer lekol minister, sa. Ti ena bann Rodrige, bann Renyone ki ti pe fer lekol minister ek mwa. Mo plore amerman. Ziska mo koup live la tou. Madam, paster, ena enn problem, paster, ki'nn arive, ou pe mank larzan, paster, ki'nn arive? Mo dir, vous autres, mo'nn fatige. Mo'nn fatige. Eh, vous autres, mo'nn fatige, fatige. Me se bann pli zoli moman de mo lavi sa. Kan mo reflesi sa, mo dir, "Segner, to'nn teste mwa pou ki zordi mo ena enn temwagnaz." Zordi, frer Jason vinn legliz, frer, ser Simla vinn legliz, Deborah vinn legliz, Yodis dan lamezon de Die. Kan nou gete kouma Bondie pe travay ek sa legliz la, nou pa pe al vit, nou, nou pe al dousman, me telman presi. Ay, ay, ay. Zordi, kan mo get ser Shana, kouma Bondie inn retir so mari dan ladrog, kouma Bondie inn geri so zanfan, so nene. Kan mo gete kouma ser, kouma li apele la? Li fek avoy mesaz kouma, ser Lavizilante ek so bann zanfan, kouma so tifi inn gagn gerizon dan so lam, kouma ser Samia inn gagn gerizon, yer inn avoy mwa enn temwagnaz, paster, mama Joanna, so mesaz inn geri mwa. Kan mo trouve kouma bann manm pe koumans, mo dir, "Ah, Segner, to pa'nn teste David pou nanye, to'nn teste pou al temwagne." Legliz, ekout mwa, bann problem ki vinn dan to lavi, se parski to bizin teste pou al temwagne. Ay, ay, ay. San tes, pena temwagnaz. Paster, problem la for, se parski temwagnaz la for. Ah! Paster, problem la difisil, se parski to temwagnaz osi pou gran. Legliz, pran kouraz, silteple, se matin. Aret abandone. Enn pie ki telman ot, so rasinn bizin profon. Defwa Bondie pa anvi ki to ena zis bann ti fey, bann fri. Defwa, ena sezon to donn fri, ena sezon pa donn fri. Non, ekout mwa. Ena bann pie ki kouma baobab, li bizin profon. E Bondie anvi travay avek twa dan profonder. Kan mo get sa ti parkour ministeryel ki mo ena la, e vous autres, mo dir, "Mersi Segner, zordi Die inn geri mo lam." Mo ankor pres avek tenasite. Lafwa pase, mo zwenn enn mo bann koleg ki nou ti ansam oksilier dan sa kominote ki dir mwa, "David, to ankor tou fe tou flam." Mo dir, "Kouma to'nn fer, twa?" E mo dir li, "Plus profond est ton puits." Pli gran pou to elevasion. Pli profon to problem, pli gran pou to temwagnaz. Legliz, relev to latet, silteple. Zot ki lor rezo pe get mwa, relev zot latet, silvouple. Se pa letan pou abandonn Bondie la. Ayo. Pa letan pou vinn retrograd la. Ekout mwa, pa letan pou to abandone, pa letan pou to delese. Pa letan, to pa'nn kre pou abandone, twa. To pa'nn kre pou deles Bondie. To pa'nn kre pou abandone akoz ena problem. Ekout mwa. Prezant Bondie to problem. Aret pran to problem, to fer li vinn enn sistem kot to rod montre Bondie li pa pou kapav sanze. Kan nou koumanse pena kas, imazinn ou a plin tan. Sa lepok la, mo gagn 500 roupi lapey toulemwa. Imazinn ou, mo biznes ti fini dekole. Pran biznes mwa pa, biznes fini dekole. Nou pe gagn kontra lor kontra. To revini, to gagn 500 roupi. Mo donn glwar a Die, mama Joanna. Ki fam pou aksepte so mari gagn 500 roupi zordi? Ena bann ser lev lame, mo get enn kou la. Dir to vwazin, pa tou dimoun ki bwar mem koup. Fer enn sourir ek li, dir li sa. E pou sela, mo toultan dir zot, ena bann sakrifis ki bann om de Die fer. Ou kone, dan Moris, bann paster pa kontan koz zot sakrifis. Mwa, mo kontan koze. Lapot Pol dir, "Prends part de mes chaînes. Prends part de mon souffrance. Souffre avec moi comme un bon soldat de Jésus-Christ." Zot bizin bat beton. Vwazin lot kote kritike, akizasion, anpes nou met bord. Me zordi, vous autres, ninport ki siperfisi legliz la ena, nou dan lamezon de Die, nou pe adore. Ekout mwa, legliz. Ki proze twa to ena ki stagne? Ki kiksoz ki twa to pe anvi fer pe stagne? Sa tes ki Bondie inn met twa la, pas li, silteple. Ah, paster, li difisil. Pas li, silteple. Paster, li konplike pou mwa. Pas li, silteple. Kan sa papie la vinn devan twa, e ena bann repons ki to bizin done. Bondie pe atann enn bon karakter. Alaplas ki to viv dan lofans. Ah, Segner, dimoun pe dir sa lor mwa, dir, Segner, toutes choses concourent bien à celui qui aime Dieu. Segner, mo dir twa mersi pou sa problem la. Mersi pou bann kritik, mersi pou bann akizasion. Samem ki pou glorifie twa pli tar. Samem ki pou amenn twa enn elevasion pli tar, legliz. Samem ki pou amenn twa enn lot sezon pli tar. Me si to res dan enn leta, kone, nou, bann Zilwa, nou ena enn grav problem. Kan nou dan problem, nou akiz tou dimoun zame nou. Ah, koze ek mwa. Non, get twa. Kan sirkonstans, misie, ki to pe aprann mwa? Lapriyer, mo pa priye. Kan enn problem vini, lezenn, me mo pa zene. Kan enn sirkonstans vini, lamour, mo akize. Kan enn problem leve, Ki Bondie anvi aprann twa? Ki Bondie inn aprann Zob? C'est toi qui donnes et c'est toi qui reprends. Mais moi, mo pou kontign elev le nom de l'Éternel. Legliz, ekout mwa isi, silvouple. Inn ariv letan pou ki to vinn matir. Dir to vwazin, vinn matir, silteple. Dir li, zordi sorti legliz matir. Sorti avek enn matirite. Aret get problem kouma problem. Get problem kouma enn pa. Get problem kouma enn oportinite pou ki to reisi. Eski ena kikenn pe beni se matin? Get Labib ki deklare pou zot enn kiksoz extraordiner. Se matin, mo mem fer enn ti video pou mo poste. Hein? Kan mo trouv sa verse la. Job 42, le verset 10, maman Joanna. Get, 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 get sa, get, get, get. Gete kouma Bondie bon. Kone, defwa kan problem vini, nou pa trouv grander Bondie. Kan sirkonstans vini, to pa trouv problem Bondie, to trouv zis problem. Job malad, li perdi so zanfan, li perdi so betay, tou perdi. Semenn prosenn, nou pou koz lor la. Kouma Job, so langaz mem ki ti fer li. Ofet, Job, so sezon ti fini. Ti fini ariv enn sezon pou li et restore. So prop langaz anpes Bondie. Lerla Bondie koz li, "Ey, pa kontrarie mo desin. Les mwa fer seki mo anvi." Lerla Bondie restor li. Semenn, dimans prosin, nou pou koz lor la. Dan problem, ou langaz inportan. Ou kontign dir mo maladi sa, ou kontign dir mo problem sa, ou kontign dir li pa pou sanze, ou kontign dir problem, ou kontign dir mo pena mem. Dir to vwazin, semenn prosenn, mo le trouv twa legliz. Come on. Job 42, le verset 10, get ki Labib dir. Puis, lorsque Job eut prié pour ses amis. Pie. Maman Joanna. Li dan problem limem. Li malad limem, kone, hein? Bann siantis dir koumsa, sa malad ki Job inn gagne la, pa trouve mem sa. Li ti bizin pran vit, li grat li. Dan enn sitiasion parey, Labib dir mwa Job priye pou so bann kamarad. Dir, "Segner, donn mwa enn bon leker parey." Legliz, ekout mwa, ena bann dimoun ki pe soufer. To zanfan dan problem, priye pou zanfan lezot. Celui qui arrose peut être arrosé. Ay, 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 ay. Ekout mwa, to maryaz ena enn problem, priye pou maryaz lezot. Celui qui est arrosé est, li pou aroze limem. Get ki Labib dir, "L'Éternel le rétablit dans son ancienne condition. Il donna même à Job deux fois autant de biens qu'il possédait." Lev to lame kot to ete, mo deklare apartir mintnan ki ena enn nouvel sezon ki ouver lor to lavi. Ah, laba sakabla. Mets-toi debout, s'il te plaît. Rabalakata sakata mando shalabababa. Aleluya. Legliz, mo anonse mintnan. Mo dir e mo deklare ki Bondie restor twa parey kouma avan. Ki Bondie restor lavi de to zanfan, restor lavi de to finans, restor to lasante, restor to moral, dans le nom puissant de Jésus-Christ. De mem Bondie inn restor Job, zordi li restor twa. De mem Bondie inn restor lavi de Job. L'Éternel rétablit Job dans son premier état et il lui accorda le double de ce qu'il avait. Double faveur. Dir mo resevwar. Double grâce. Yes, double bénédiction financière. Ki apartir zordi, Bondie retabli twa. Ki apartir zordi, Bondie retabli twa. L'onction de rétablissement koul lor twa mintnan. Hey, laba, sopa, paya laba. Mo le anons twa se matin, pa abandone, s'il te plaît. Pa abandone, s'il te plaît. Pa abandone, s'il te plaît. Pa abandone, pa abandone, pa abandone. Non, non, non. Sa problem la inn vini pou ki enn promes vinn enn realite. Sa problem la inn vini pou ki to kapav pas to lexame e reisi e to gagn to rezilta dans le nom de Jésus. Legliz, lev to lavwa se matin. Dir, "Segner, mo pa pou abandone. Segner, mo pa pou abandone, Papa. Mo pa pou abandone. Mo pou persevere." Segner, donn konsistans. Donn nou, Segner, konsistans dan nou lavi. Donn nou lakapasite pou kontigne fonksione, pou kontigne avanse, malgre bann obstak, malgre bann difikilte, malgre bann sirkonstans difisil, mo pou kontigne avanse. Aleluya. Thank you, Holy Spirit. Si to la se matin, to dezir pou resevwar enn imposision de me, to dezir pou ki nou priye pou twa, silteple, san timidite, apros twa devan lotel, silteple. Nou le priye pou twa, avek twa. E mo krwar ki Bondie pou liber twa. Kapav ena bann fardo, ena bann tristes, bann angwas. Sinpleman apros twa devan, nou le priye pou twa se matin. Alelouya. Segner, nou dir twa mersi. Mersi, Segner, to briz bann zoug. Mersi, Sintespri, pou to bonte. Mersi, Sintespri, pou to fidelite. Alelouya. Restaure ton peuple, Seigneur. Segner, nou pran kouraz. Tou kitsoz konkour bien pou nou dibien. Nou pa pou bes lebra. Nou pa pou abandone. Alelouya. Nou priye pou li, legliz, silvouple, nou tou nou akord nou, nou lev nou lame ver nou ser, silvouple. Nou priye pou nou ser. Labib dir priye pou lezin lezot. Ser la bizin nou lamour, ser la bizin nou lafeksion, ser la bizin nou soutien. Alelouya. Segner, mersi, Papa, restore. Restor li, Segner. Au nom de Jésus. Segner, restor nou ser. Ki apartir zordi, tou bann zoug et brize. Yes. Tou bann zoug, Segner, tou bann problem, tou bann sirkonstans difisil. Nou briz sela mintnan mem, au nom de Jésus-Christ. Mersi, Sintespri de Die. Mersi, Segner. Per, tou bann fristrasion ale mintnan. Dan le nom de Jésus. Bann fristrasion ale mintnan.